México. ¡Golazo! ¡Gol! ¡Na rede! Tá frio. grupo do Guará.